que no prestaba tanto tiempo porque sé que no, así que estoy contento con el programa. La verdad no he visto nada. Nosotros viendo imágenes de diferentes situaciones del partido, coincidimos en la lectura, no habíamos hablado antes del programa de ello, y coincidimos en eso, que hubo diferentes momentos picantes de encuentro en que no te tuvieron a vos de protagonista, hasta que al final sí. Y dije, sí, no es la primera vez. Por ahí hay algo. También es cierto que en Estudiantes, si pasa algo así, los hinchas, no quiero que lo griten como un gol, pero es como el tema cábala, ¿viste? En cualquier otro club que el otro ha salido a hacer, sería mirado de reojo. El estudiante está totalmente aceptado y defendido porque se defiende mucho el trabajo, porque se entiende que los logros llegan a partir del trabajo bien hecho, lo han demostrado, pero que la cábala se respeta. Está jugando al ping-pong, Valen. Se defiende y se mantiene en el tiempo. Entonces, puede pasar por ahí. Ahora, nunca hemos, no he encontrado a ser algún jugador de defensa diciendo nada. Simplemente que se veo en esa tripulca verbales, no hay golpe, nada, pero verbales digo, claro, no te tenía así, y un tipo esta parte se daba ahí por ahí, también es parte de defensa, de querer dormir el partido, enmarañarlo, o de concentrar al rival cuando se viene en el final. Puede pasar. Sí, claro, como dije recién, la final hay un juego de muchas cosas y tiene que estar la mayor parte del partido concentrado, pero por ahí pasa porque el capitán Mariano, por ahí a la hora de hablar con el árbitro o por ahí está en algunos casos que por ahí es el fútbol, entonces es algo que es bastante normal, de que como uno quiere quedar en el equipo, capaz que por eso, pero no, la verdad que no hubo ningún problema, al contrario, los chicos de defensa y justicia muy bien, tienen que lograr y ellos se quedaron a la premiación, que es un concepto muy importante, así que, pero bueno, lo importante acá es que después de un año larguísimo que tuvimos, creo que fuimos de los equipos argentinos que más partidos jugó durante el año. Nadie hija pensé. Un gol seguro y a partir de ahí el equipo Andy, prende la luz. esa personalidad, esa ganas de dejar esta camiseta lo más arriba posible y lo pudimos lograr levantando una copa. Sí, yo no quise jugar un mejor partido del año que contra Corinthians. La injusticia que muchas veces trae el fútbol. A Estudiantes se dieron 2 injusticias consecutivas a nivel internacional. El año pasado con Paranaense, donde fue despojado por culpa de Matonte, de una clasificación ante Paranaense con un gol que no entendemos cómo fue anulado. Y por otro lado, este año, porque el fútbol así lo dicta, como los palos estaban acá y no 2 centímetros para cada costado, los Estudiantes se quedó sin la chance de avanzar en la Sudamericana, que lo tenía como amplio merecedor y a saber hasta dónde hubieran llegado. Evidentemente trabajaron bien, Fernando. Tienen un plantel largo que les permitió sobrevivir a más de una lesión y tienen a un entrenador que cuando encuentran el guión son bravos ustedes, cuando entran al rayo. Sí, bueno, como lo mencionaba, tuvimos